Я зычу вам добрага дня, і ён абавязкова будзе гэткім, бо мы абяцаем вам сустрэчы з новымі людзьмі і са старымі песнямі, якія, аднак, ніколі не састарэюць. Мы па-ранейшаму ў Віцебскай вобласці, аднак сёння не выязджаем з горада, а паглыбляемся наперад у мінулае расонаў. І, як заўжды, я збольша распавяду вам пра гісторыю горада Расоны і, канешне, пазнаёмлю з тутэйшым фальклорам і, натуральна, з ягонымі носьбітамі. А вось для каго мы сёння будзем абіраць музычны матэрыял, ведае Юрась Вашук. Всем доброго дня! Одна из целей нашего проекта – передавать подрастающему поколению наше национальное достояние. Поэтому сегодня у нас в студии квартет «Талант Групп». Привет! Гэткім чынам, сёння ў горадзе Расоны нас ветліва сустракае фальклорны узорны гурт «Нежычкі». Калектыў наш вялікі. Сколькі там дзетак у вас? 16. А дзе астатнія? Нехта паехаў на спаборніцтве на зарніцы, нехта на экскурсію ў Брэст. Камусьці трэба пісаць кантрольныя. Ну да, зараз якраз такі канец ужо ў мае, так што дзеткі ўжо рыхтуюцца там паступаць. Назву калектыву далі у 1999 годзе, калі калектыў быў створаны пад кіраўніцтвам Валянціны Уласаўны Літвінавай. І назву прыдумала яна сама, яна вельмі любіла дзяцей. У гэтую назву яна уасобілася яе любоў і, як яна казала, нежачкі гэта каханыя і жаданыя. Жаданыя і каханыя любыя. І вось з гэтым калектывам яна да самых апошніх хвілін свайго жыцця яна працавала. Кацярынка, Кацярынка, прыгожая дзеўка, яна добра грае і пяе прыпеўкі. Полька, Кацярынка! Кто умеет танцевать польку? Я думаю, все. Прям вот все четверо умеете танцевать? В глубине души, может, где-то глубоко-глубоко. Значит, больше по брейкдансу, да, я так понимаю? Хип-хоп, брейкданс, да. У нас ведь в школе это преподается. Існуе багата версій пра паходжанне назвы Расоны. Па адной з іх яна пайшла ад імя адной з трох сясцёр – Расіца. Па легендзе жылі тры сястры – Бярозка, Ліпка ды малодшая Расіца. Закахалася яна ў тутэйшага каваля, ды ўжо збіраліся вяселле зладзіць, але ж здарылася бяда. У навальніцу маланка спаліла кузню разам з каханым Расіцы Ракшам. Прыйшла яна на папялішча, села ды заплакала. Калі зранку кінуліся шукаць дзеўчыну, убачылі, што вакол на траве ды хмызах раса быццам слёзы. Тое месца людзі расновымі слёзкамі назвалі, а пазней перайначылі, і так з'явіліся расоны. Нагадаю, што сёння мы ў Расонах, дзе нас сустракае узорны фальклорны калектыў «Нежычкі». Полька, чемесянка! Дарэчы, хацела запытацца, у вас там такія нейкія музычныя інструменты цікавыя. Давайте пра іх раскажам. Ну, вось такія гліняныя, я так разумею, так? Там Гэта нейкія свістулькі, акарыны. Акарыны. Гэта Валентина Уласовна збірала інструменты. Яна наогул і гармонікі купляла, і цымбалы за свой кошт. Дзе не былі, яна ўсё глядзела, што дзе, збірала дудачкі нейкія, жалейкі заказвалі. Я так разумею, гэта першы склад ці можа, дзеткі ўжо нейкія вы? Не. Першыя склады нашы ўжо вучацца у вышэйшых і ў сярэдніх спецыяльных установах. Некаторыя з іх ужо і працуюць. Ну, шмат было выпускаў. А зараз прыпеўкі! А я полюшку скачу, подо мной земля гудит. Я девчоночка с Расоны, такой нема нигде. Раздайтеся, расступитесь, на девчоночку с Расон подивитесь. Ко мне Юрка приходил, конфетушки приносил, меня дома не застал, конфетушки присмотал. А мой таточка ласковый на улицу не пуская, не пушу, балуешься, с хлопцами целуешься. Таты мамы дома нет, никого бояться, приходи ко мне домой, будем целоваться. Рассыпься гороха на четыре кучки, а у наших гармонистов золотые ручки. Эх, конь ты мой конь, ширенькая грива, буду хлопцев любить, покуль буду жива. Ну, вижу, припевки подняли вам настроение, улыбаетесь, так вслушивались в текст внимательно. Но опять же, сами-то знаете какие-нибудь припевочки? Ладно, хорошо. Мяркуецца, што ў 1904 годзе па праекце нямецкага архітэктара Эдмунда Фрыка панам Станіславам Глазко быў узведзены вось гэты замак. У Польшчы закахаўся Станіслаў мясцовую дзяўчыну. Яна пагадзілася выйсці за яго замуж, толькі калі той пабудуе замак, як у яе бацькі, каб з аднаго боку возера, а з другога сажалка. Маладому пану пашчасціла выйграць у варшаўскім казіно вялікія грошы. Так, дзякуючы выпадку, выканаў Станіслаў жаданне нявесты. Мясцовыя жыхары распавядаюць, што адмыслова для сваёй каханай пан на возеры насыпаў востраў і з замка да яго вёў падземны ход. Мы працягваем выдатна бавіць час у гасцях у узорнага фальклорнага калектыву гарадскога пасёлка Расоны «Нежычкі». Як у сераду на Масленицу, як у сераду на Масленицу, ды на русские заговины, поросеночек яичко снес, на высокую полечку снес, а курочка раскудахталася, красная девица расплакалася, замутилася вода с песком, ды побился баран с козлом, поругались старуха с стариком, потирали яны рог с табаком. Адкуль браўся вось матэрыял, рэпертуар, там танцы, я бачу у вас, і проста п'есы музычныя? Першы раз я з ёй ездзіла ў вёску Рудня. Да носьбітаў, я так разумею. Да носьбітаў, да. І ён нам наіграў там беса. Вельмі цікавы танец, і нідзе больше его не танцуют. Гэтага танца нідзе, акрамя вось Расноншчыны, нідзе не танцавалі. А вы яго ставіце ў сябе? Не, мы не паказвалі сёння, але ёсць ён у рэпертуары. Танцаў шмат. Вось паколькі мы тут побач з Расіяй, таму у нас ёсць нейкія такія агульныя рысы. Да, у нас ўсё гэта нейкае ёсць. Барыня, але ж она такая з беларускім тэкстам. Свае припевкі тут. Барыня! Барыня, барыня, сударыня, барыня, расступися, земля моя. богато не живе, той последнюю корову на ботинки продає. Барыня, барыня, за что меня ударила? Ти за крупы, ти за сало, ти за то, что плясала. Да. Ну, друзья, как вам вот эта песня? Нам очень, ну, по крайней мере, мне очень понравилось. И мне тоже. Нравится. Девочка. Прям всем понравилось. Девушки, да. Но нужно признать, что, да, что в этой песне чувствуется влияние российской культуры, да, поскольку, кстати, место съемок в нескольких километрах буквально от границы с Россией. И, кстати, да и девушки одеты, посмотрите, в наряды не совсем прям да, белорусские, то есть мы можем это с легкостью увидеть. Ну, если вам уж так близка эта песня, возьмем и на заметку, да? Да. Мы ў гарадскім пасёлку Расоны, і я працягваю гістарычны экскурс у яго мінуўшчыну. Вядомыя Расоны з 1552 года як вёска полацкага ваяводства Вялікага княства Літоўскага. З 16 стагоддзя належалі землі гэтыя роду Гласко. А я працягваю распавядаць вам, якія падзеі адбываліся ў даўнішнім і нядаўнім мінулым гарадскога пасёлка Расоны. Падчас Вялікай айчыннай вайны ў Расонскім замку месцілася гестапа. Капліца, што знаходзілася ў парку, была ўзарваная партызанамі. У наш час будынак аддадзены цэнтру дзяцей і моладзі. Гэтым разам нас ветліва сустракае фальклорны узорны калектыў «Нежычкі» з гарадскога пасёлка Расоны. Кузьма у дворожку, Кузьма у дворожку. Кузьма у дворожку, Кузьма у дворожку. Все девки в радочку, все девки в радочку. Все девки в радочку, все девки в радочку. Одной рожи нету, одной рожи нету. Одной рожи нету, одной рожи нету. Чеша мати рожу, чеша мати рожу. Чеша мати рожу, чеша мати рожу. Чеша навучає, чеша навучає. Чеша навучає, чеша навучає. Не стой з Козьмом попліч, не стой з Козьмом попліч. Не стой з Козьмом попліч, не стой з Козьмом попліч. Кузьма тебе зманить, Кузьма тебе зманить. Кузьма тебе зманить, Кузьма тебе зманить. Зароченько стесни, зароченько стесни. Зароченько стесни, зароченько стесни. На ноженько станет, на ноженько станет. На ноженько станет, на ноженько станет. Кузьма здогадався, Кузьма здогадався. Кузьма здогадався, Кузьма здогадався. Узяв, де прибрався, узяв, де прибрався. Узяв, де прибрався, узяв, де прибрався. Дявочає плаття, дявочає плаття. Дявочає плаття, дявочає плаття. Не же мати дочку, не же мати дочку. Не же мати дочку, не же мати дочку. Не же овяночку, не же овяночку. Но вот только что мы услышали такой явный, типичный полоцкий канон, поскольку, в общем-то, городской поселок Расоны находится неподалеку от Полоцка. И вот девочки нам это продемонстрировали, и, на мой взгляд, очень неплохо, хорошо спели, отлично спеты у них голоса. Мощные, красивые голоса. Да, действительно, это нужно признать, но с каноном, как мне кажется, нужно быть очень аккуратным, и все-таки, если уж говорить о вашем коллективе, то, наверное, вам была бы более близка песня о барыне. Да. Распавядалі мне про некие там костюмы у вас, вот, такие старые. Костюмы. Ксюша, выйди, пожалуйста. Выходи, Ксюша. У нас очень мало сохранилось. Когда-то Валентина Власовна нашла рубашку свадебную. Вот такой вот тут рукав интересный, да? Вот сборочка. Это все было присуще нашему региону. И самое главное, чаще всего носили юбки у нас в Беларуси, а у нас вот были сарафаны. Я вот, да, я хотела запытаться, вот чему вы в сарафанах? Это такой, ну, российский манер. Вот, смотрите, а сзади какой интересный. Вот это вот все было вот по нашему региону. А вот мы ездим по вёсках, там, ну, звычайно бабулі все такие в узросте, жанчыны, они умеют вышивать. Дзяўчаты займаліся і вучыліся і вышываць, і паясы плялі, і выцінанку. Гэта патрабаваў фестываль міжнародны «Берагіня», лаўрэатам якога мы з'яўляемся. Мне здаецца, гэта губляць, вот такія навыкі губляць нельга, таму што, ну, гэта зараз вельмі запатрабавана. Кракавяк, калі ласка! Вы такія малайцы, а вы малайцы, што вы іх вось так вось згуртоўваеце, трымаеце разам і робіце разам вялікую справу. Таму што, ну, шкада, калі ўсё это згубіцца. А так і дзеткі спяваюць, і я спадзяюся, там прыйдуць новае некае пакаленне будзе працягваць. Здароўя вам моцнага, поспехаў в вучобе. Музыкі, рэж какетку! Вось такі матэрыял прадставілі нам нежычкі. І зараз работа па перапрацоўцы народнай песні ускладаецца на Юрася Вашука. А я з вамі развітваюся да наступнага раза. Убачымся. Мы находимся в студии, участники квартета «Талант Групп» готовы приступить к записи. Начинаем! А барыня удава поехала по дрова, зачапилася за пень, простояла целый день. Барыня, барыня. Барыня, барыня. Каб не ты, я поповичи, я стояла до полночи, а кто барыню гуляет, той богато не живе. Мы еще не экспериментировали с белорусским народным материалом, и эта песня оказалась ближе всего к нашей стилистике. И еще на улыбочке. Барыня, барыня, сударыня, барыня. Поскольку оригинальная версия песни «Барыня», на наш взгляд, немного статична, мы придумали свою версию, адаптированную под квартет. Ці за крупы, ці за сало, ці за тое, што плясала. Барыня, барыня, сударыня, барыня. И нам очень понравилось работать в студии. Я думаю, все получили от этого удовольствие. Даша, hello. Здравствуйте. Как у вас там погода? Отлично. Смотри, Даш, поем. То я пошнюю корову на пантофле продае. То я пошнюю корову на пантофле продае. Барыня, барыня, за что меня ударила? Тарум, та-да-ба-пам, тарам, та-ра-та-там. Да, запишем. Класс. И вот сейчас. Поехала по дрова, простояла целый день. Сейчас спой. Сударыня. Сударыня. Получается, барынь, сударыня, барынь, сударыня. Аранжировку, которую мы услышали, мне сразу понравилась. Я сразу поняла, что это наша песня. И что она станет хитом. Я б стояла до вечеры, каб не тыя панічы. Я б стояла до ночи. Это, только это. Пока вот это споем. Хорошо. Поехали, пишем. Улыбаюсь, настроение, Юлечка. Каб не тыя кавалеры, я б стояла до вечеры. Каб не тыя панічы, я б стояла до ночи. Ое, такой же. Барыня, барыня, сударыня, барыня. Да, молодец. Свой вариант песни «Барыня» участники квартета «Талант Групп» предложат вам прямо сейчас. Я же говорю вам пока и увидимся ровно через неделю. Барыня, барыня, сударыня, барыня, расступися, земля мать, пойду барыню гулять. А барыня удова поехала по дрова, зачепилася за пень, простояла целый день. Каб не тыя кавалеры, я б стояла до вечеры. Каб не тыя панічы, я б стояла до ночи. Каб не тыя поповичи, я б стояла до полночи. А кто барыню гуляет, той богато не живет, той последнюю корову на ботинки продает. Ребята из Расон, спасибо огромное, что дали нам возможность поработать с этим материалом. И мы очень надеемся, что наше исполнение этой песни придется вам по душе. Вы классные ребята, молодцы, и удачи вам. Творческих вам успехов. Пока. Пока. Барыня, расступися, земля мать, пойду барыню гулять. А барыня удова поехала по дрова, зачепилась за пень, простояла целый день. Барыня, сударыня, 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 барыня, сударыня. Каб не тыя кавалеры, я б стояла до вечеры. Каб не тыя панічы, я б стояла до ночи. Каб не тыя поповичи, я б стояла до полночи. А кто барыню гуляет, той богато не живет. Барыня, сударыня, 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 барыня, сударыня. Той апошнюю корову на пантофлі продає. Барыня, барыня, за что мяне ударила? Ті за крупы, ті за сало, ті за тое, что плясала. Барыня, барыня, сударыня, барыня. Барыня, барыня.